Didok na dua-dua pinatukan huzur di tora pengitabian. Tung turia behmu mangalaka, turima pa percaya bulian. Matutu. Musik. Asa mangarane ma dihamu boru nami, bere nami, ibe bere nami. Tanyang nami tuh mata debata, tujuh loan nyarion, ador hadukan nawa tuh di lopu ador hadu itu joni horbo. Nang mahamu sahorma tua, sahatu namar ini sahatu namar nono. Matutu. Pasahat, pada nami. Oke Pak. Molo hubereng di ulaut tadi bagas sadarion nung atung sikop molo tung ngapung adong penahurang lubi tuhat tamatong na saya masuk hita anggia tujulan nyarion amang boru laos di basah madi hita bisuk nauli na denggan tuhita saluhut na dison rodo hame pasat ulos ni parsinabung pasaut tahun ulaut tadi bagas sadarion anggia masaut saluhut pita-pita nami tu amat dewata sian naro na marholong ni roha tu ita saluhu na asa didok si tua-tua asa sahat solo sahat tu botean sahat maulos pasabungot no hamu raja ni amang boru leleng mahita mangulu sahat tu bakar horasan musik.